bao cái phong con hoa cái phong lại alladhina yazkuruna Allah phong phong con nhiều zikir con nhiều tờ pa Allah nhiều zikir Allah nhiều tờ pa Allah phong nên nha phong con akal này ia ba makhluk senang ba Allah ia ke makhluk senang ke ba pau đến bên yêu lấy yang con akal pe kan ba ia makhluk senang hu ba kia ba ta makhluk nha siam pe no siam đấy pin ni describe siam đấy ba senang ba natal pa tu yang ahlillah yang ahli fikir senang kia akhirat wa ia ke makhluk Allah senang kia ba Allah ia makhluk senang ba khalik ya nhìn đến nó bên hấu ile senang kia sampai tanya nepaan ke dah nyepaan pak tis cho cái này bao la rồi như tis cho tis hiệp si dan mampi chene semut si cái ya nó tak senang kia tu kebesaran pomo masyaallah sampai pi pop jeung mai makhluk pop jeung mai sampai nè nè bộ senang bon natal po ya nanมันbao la từ ai này ia nó bừng gầnสบายซอdở nè bạn nó sbai so nó cũng ngặt đông na cũng san thì cho hả để yên bị sbai bảo hết sbai nên nhỉ hết sbai bao pha lào bộ gáiนี้là nào giờ kéo bỏ cân haram nó khả cho về bỏ đáp bạn còn siru fil ardi về phong thực phá vậy là ngõ bỏ lỗ đấy nè bỏ đáp bạn đáp bay thì cho ý bạn mặc lầu bỏ về bị lại song khăn ta bỏ ta xa cái sang kia ini ta perkataan ini senang kia buah Natal po makhluk siam ini senang buah Natal po puasa senang buah Natal tuni na dunia ni siam tuni senang kia nak jauh ke akhirat deh surga po siam tu lain apa senang kia boy na benar pahala ya lah nanti jak senang kia lah phong kong akal ni senang buah tu alladhina yazkuruna Allah phong kong nya hau tai ke boh Allah kiaman pil pokok tang phong nyu pil tok tang na ke senang boh po sikit ni ta to na sikit hong bui nyu sebut Allah pil tok tang nyu sebut nyu sikit rasa ke sikit lam tai nyu senang boh po sikit lam tai le zikir walaupun bui nya na ho sikit ok dah bui nya ho subhanallah ok dah bui nya ho la astaghfirullah ok dah tapi lam tanya tak senang bawa kan nanti ia zikir ya alladzina yazkuruna Allah qiyaman phong kau nya ta boh ke Allah pil pokok tang phong kau nya zikir ke Allah pil pokok tang ke zikir wa qu'udan dan pil taklah ke zikir wa ala junubihim dan tengok gong-gong